pangui phai mani mung sa subida osubida mung sanuk lailia haini bangi ne hajak liya bangi botini Motha o paikha Romlaikha hambai tini जों बागमा para kampar parawo जों kaisa nokla panda khalijak tini bai जों tinta jaga tinta location no जों joining program nalaikha tini oro jaga 14 family 34 voter 14 family 34 voter tini bahaine BJP ya kare Tipra Motha party o phaikha borno bahaine bilai khe hamaya pharo chini thansa ni bisinti choba khaimani no teibo strong khaine hne boro phaimani bagoi teibo chini bobagrani logeo boro logero nai hne phaimani bagoi chini Tiprasani land right economic right chini choba no teibo kra khaine hne phaimani bagoi boro no bilai khe hamaya pharo Tipra Motha party ni bkhagdei te ani byaktigot ni bkhagse